Бүгүн промышленность сайдыытыгар олугу уурсубут дьонтон биир чаҕылхайдара государственнай, общественнай, политическай деятель Александр Габышев төрөөбүтэ 115 сылыгар аналлаах төгүрүк остуол ыытылынна. Александр Габышев 1999 сыллаахха Ньурба улууһугар Октябрьскай нэһилиэгэр төрөөбүтэ. Кини Саха СССР Конституциятын суруйбут дьонтон биирдэстэрэ, ону тэҥэ промышленность инники сайдыытын торумнаспыт, кимиэллээхтик туруорсубут улахан өҥөлөөх. Билигин Александр Габышев аата Октябрьскай нэһилиэгин оҕо саадыгар иҥэриллэн турар, инникитин Ньурба куоракка сквер тутар былаан баар. Ону тэҥэ кини репрессияҕа түбэһэн олоҕо быстыбыт сиригэр Магадан уобалаһын Певек куоратыгар өйдөбүнньүк бэлиэ дуосканы туруоруохтара. Союз сессиятыгар икки күннээх дьүүллэһиини тэрийбитэ. Ол аата научалыы о социально-экономическом развитии Курска АССР диэн. Ону улахан дакылаатын оҥорбута. Онно тимир суол тутуутун, көмүс хостооһунун күүһүрдээһини, чоҕу, гааһы, ньиэби, үөрэхтээһинин наһаа перспективный вопростары индустриальный рейсаҕа туруорар курдук улахан кэпсэтиини таһаарбыта уонна дойду халалтатыттан поддержка ылбыта.